Quand on va voir un film, on est plongé dans un univers et c'est vrai que quand on se plonge dans l'univers des bruitages et des sons, voilà, on est complètement absorbé par ça. Dès qu'on voit un objet, dès qu'on voit quelque chose, on se dit: «Ah mais ça pourrait faire, le bruit de la mer, ça pourrait faire le bruit de la pluie». C'est vrai que c'est assez incroyable. On a pas mal d'éléments, hein, plein d'objets. Donc là, on fait des petits sons avec de l'eau. Là, on a un ballon avec des perles pour faire le son de l'orage. Ici, on a des noix de coco pour faire un cheval qui marche. Là, on va avoir une bouillotte pour venir faire des dérapages de voiture. Là, on a de la bande magnétique pour venir faire des pas dans les feuilles. Qu'est-ce qu'on a d'autre? On a le son du feu avec du papier bulle. On va faire des petits crépitements comme ça du feu. Voilà, c'est un petit peu la magie du bruitage.